Большинным түмэн жаргал 17 лет, школа девшил, 12 класс. Вероника Тушнова. Стихотворение «А знаешь, все же будет, а знаешь, все же будет». Южный ветер еще подует, и весну еще наколдует, и память прилистает, и встретиться нас заставит. И еще мне на рассвете губы твои разбудит. Понимаешь, все же будет. 100 концов убегают рельсы, самолеты уходят рельсы, корабли снимаются с якоря. Если помнили это люди, что же думали бы о чуде? Рыжие бы люди плакали. Счастье, что оно? Даже птица упустишь и не поймаешь, а в клетке ему томиться тоже ведь не годится. Трудно с ним, понимаешь. Я его не запру безжалостно, крыльев не искалечу. Улетаешь? Лети, пожалуйста. Знаешь, как отпраздную встречу. Вероника Тушновагийн шүлэг. Уулзаж баярлах өдөр ирнэ. Өнгөрсөн бүхэн эргэж ирнэ. Өмнгийн салхи хүлээн, хавар сэвэлдээд л ирнэ, дурдутгал сэргээд л ирнэ. Сэвэлдээд л ирнэ хавар, сэтгэл сэргээд л огтно. Биднийг уулзуулаад л өгнө. Өөрөөр чиний уруул намайг сэрээх болно. Өнгөрсөн бүхэн эргэж ирнэ. 100 тийш төмөр зам салаална, зүг рүү онгоц нэснэ. Хөлөг онгоц зангууга мултлна. Энэ бүхнийг хүмүүсийн санвал элэв шидэд итгэж явбал уйлах нь багсах бидтэй. Ад жаргалчин шуушиг шүү. Албал эргэж баригдахгүй шүү. Торон дотор хорж болохгүй шаналн өхөн шүү. Ад жаргалыг тогтооно гэд айлгаж хорж болохгүй айда хэцүү. Далавчийг нь хайрлаарай. Нисэх гинэ. Нис. Уулзнаа. Уулзаж баярлах өдөр ирнэ.